Shwmae pawb a croeso i'r Coeden Odli. Heddi fi'n mynd i darllen crigyn bach arall i chi o'r enw Siopa gyda Dad. Cofiwch brynu llysiau da, bresych moron, pys a ffa. Iawn mam, hwyl mam, bant â ni. Siopa gyda Dad sy'n sbri. Yn y troli, fi'n sy'n gyrru, Dad sy'n gwythio, Dad sy'n chwysu. Chwith Dad! Be Dad? Nawr Dad, stop! Dyma lle mae silff y pop. Nôl, Dad! Mlaen, Dad! Heibio'r ffa! Nawr fan hyn mae hufen iâ. Lan, Dad! Lawr, Dad! Mlaen yn syth! Chicken nuggets ar y chwith. Mewn, Dad! Mas, Dad! Talu'r bil! A mae siocled wrth y til. Dyna ni, y troli'n llawn, ac o'r dre am adre awn. Helo, mam, chi eisiau pop? Doedd dim llysiau yn y siop. Gan Terry Wyn Jones. A ni'n jyst moyn dweud hefyd, Sul y Tadau hapus i pob un o chi. Hwyl fawr tan tro nesaf, welwn ni chi wythnos nesaf.